Уус Алдан улууһун Дүпсүн нэһилиэгэр улуустааҕы бэтэрээннэр сэбиэттэрин тэрээһининэн сүбэлэһэн бииргэ үлэлээһин улуус сайдар суола диэн бастакы форумнара ыытылынна. Манна 17 нэһилиэк кырдьаҕастара кытыннылар. Улуустааҕы бэтэрээннэр сэбиэттэрин тэрээһининэн кэмиттэн кэмигэр улуус кырдьаҕастарын түмэн араас тэрээһиннэр ыытыллаллар. Ол курдук ааспыт ыйга Тумул бөһүөлэгэр көрсүбүттэрэ, билигин Дүпсүҥҥэ кэлэн бөһүөлэк олоҕун историятын кытта билистилэр, итиэннэ ыытар үлэлэрин билиһиннэрдилэр, уопуттарын атастастылар. Оттон биһиги бу бииргэ үлэлээһин диэн, аата даҕаны бииргэ үлэлээһин улууспут инники сайдыытын соруга диэн, значит, биһиги бары тэрилтэлэри кытары түмсэн бу сааһырбыт дьоннор үлэлээн ыччакка күүс-көмө, өйөбүл, тирэх буолуоххайын диэн. Форумҥа үһүс саас оскуолата кэлэн бэйэлэрин оҥорон таһаарбыт быыстапкаларын туруордулар, маастар-кылаастары ыыттылар. Үһүс саас оскуолата улууска 14 филиалы тэрийэн тэрээһиннээхтик үлэлэтэр. Оҕотуттан саҕалаан кырдьаҕаһыгар диэри дьону хабан араас дьарыкка уһуйаллар. Оҕолорго мастер-класс биэрдибит. Оҕолор туох да сүрдээх олох хап-хабырхастар, алдьархай ылыналлар эбит. Флористика биэрдибит, пластилинынан уруһуйга биэрдибит, граттаж диэн уруһуй көрүҥэр биэрдибит. Уонна уонна соломоҕо аска. Ааһан эрэр Кыайыы үбүлүөйдээх сылыгар улуус бары нэһилиэктэрин бэтэрээннэрэ элбэх өрүттээх үлэни ыыппыттара бэлиэтэннэ, ону сэргэ сонунтан сонун тэрээһини ыыталларыгар санаа атастастылар. Инникитин тэрилтэлэри кытта бииргэ тутуһан, итиэннэ эдэр ыччаты бэйэҕэ сыһыаран үлэни ыытарга быһаарыы ылыннылар. Нария Бочкарева, Петр Аргунов, Григорий Хлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан.